Ég hefði aldrei getað kært strax. Ég kærði ekki. Ég kærði aldrei. Ég hefði ekki getað kært strax eftir ofbeldi af því ég trúði ekki að þetta hefði komið fyrir mig. Ég var ekki andlega stödd til þess að kæra. Daginn eftir ég var beitt ofbeldi og næstu daga að þá í öllum tilfellum hef ég bara alltaf verið í svolítið bara móki, bara svona móðu ástand. Daginum eftir fór ég í veiðiferð með börnin mín. Ég reyndi að láta eins og ekkert hafi í skorist. Eftir hópnauðgunina fór ég heim til mín og bara bar skömm mína í hljóði, sagði ekki neinum frá. Þetta voru hlutir sem að ég vissi að myndu sprengja upp fjölskylduna. Ég hef aldrei þorað að kæra því ég var bara hrædd að hann myndi vera að hlegja á mér. Ég leyfði honum að reyna að sannfæra mig að hann hefði ekki gert neitt rangt. Ég kærði ekki þá, en það var bara, mér var gert það ljóst að það væri bara versta sem ég myndi gera. Ég hafði eignast litla systur sem hafði dáið skömmu eftir fæðingu. Nýjungur minn, hann var kaþólskur prestur og mér er mjög minnistætt þetta þegar hann var að þagga niður í mér með því að segja að það myndi fara eins fyrir mér eins og litlu systur minni. Bara ég kom ekki fram með þetta fyrir ég var 22 eða eitthvað sko. Það er bara komið fram á fullorðinsárum og þá var hann alltaf orðið seint að kæra sko. Ég gat ekkert kært því að það voru engir áverkar, ég náttúrulega fraus og ég hefði ekki getað sannað það hefði verið gegn mínum vilja nema þá bara orð gegn orði og ég bara treysti mér ekki gegnum þann kafla. En síðan bara hugsaði ég ég á enga möguleika, þetta er bara mitt orð á móti hans. Og ég kærði heldur ekki af því þetta myndi bara vera orð á móti orði. Þetta var kærasti minn, þetta sáum við saman. Það var mál sem var sýknað og svo er talað hvernig stelpan hegðaði sér eftir á. Eins og ég kyssti þá bless, ég skutlaði þeim heim, ég knúsaði þá, ég hélt áfram að tala við þá. Að þetta er svo skýr merki áfallastreituröskun. Ég hefði sjálfsagt getað kært, en ég sé það bara til dæmis á nýjum dómi í hópnauðgunarmáli sem er nýfallinn að ég hefði ekkert haft í það að kæra. Síðan fer þetta til ríkissaksóknara og hann tekur þá ákvörðun eftir sirka hálft ár þá, þetta var 98, að fella málið niður vegna þess að það voru ónógar sannanir. Þrátt fyrir að ég væri með áfallastreituröskun og vottorð upp á það frá sálfræðingi, þrátt fyrir að ég hafi verið með áverka, þrátt fyrir að það voru rifin föt, að þá gat þetta allt hafa komið vegna harkalegs kynlífs eða að ég hafi rifið fötin sjálf. Við veitum alveg hvernig réttarkerfið er. Það er bara alveg svona vanvirka fullorðna fólk sem stóð og stóð ekki með mig þegar ég var lítil.